im ejjeḷọk eṇ ear itōn jipañ eō. Iar jujuri er ilo aō illu, innām bōtōktōk er ear kōmeer aolepen nuknuk eo aō. Iar jek ilo būruō bwe en iien aō lọmọọren armej ro doō, im iien aō kaje ri kōjdat ro aer. Iar bwilōñ ke reito reitak im lo ke ejjeḷọk eṇ ear jipañ eō. Bōtaab illu eo aō ekar kakajoorḷọk eō im iar make anjọ. Ilo aō illu, iar jujuri aelōñ ko im kọkkuri. Iar lutōk bōtōktōk er ioon bwidej. Inaaj kōnnaanōk kōn jouj im iọkwe eo eḷap an Irooj. Ij nōbar e kōn men ko otemjej ko ear kōṃṃani ñan kōj. Ear kanooj in kōjeraaṃṃan ri Israel ekkar ñan jouj im iọkwe eo an eḷap. Irooj ear ba, er rej armej ro doō im rejāmin ṃoṇe eō. Innām ear lọmọọren er jān eñtaan ko otemjej aer. Ejjab enjeḷ men eo ear lọmọọren er, ak Irooj make. Kōn an iọkwe im jouj ear lọmọọren er. Ekōn kōjparok er ilo iien ko rej mootḷọk, ak raar juṃae e im kabūroṃōj e. Innām Irooj ear oktak im aer ri kōjdat im ear tariṇaek er. Bōtaab raar ememej iien ko remootḷọk ilo raan ko an Moses, ri kōjeraṃ Irooj, im raar kajjitōk im ba, kiiō ewi Irooj eo ear lọmọọren ri tōl ro an armej ro doon jān lọjet? Ewi Irooj eo ear letok Jetōb eo an Moses? Ewi Irooj eo ear leḷọk kajoor eḷap ñan Moses bwe en kōṃṃani men ko rekabwilōñlōñ, ke ear kōjepel ṃaḷo eo ñan armej ro doon im tōl er ioḷapen dān ko reṃwilaḷ bwe ren buñbuñ etan ñan indeeo? Ke Irooj ear tōl er, raar āinwōt an juon Jabōt tōlḷọk menin mour ko an ñan juon koṃlaḷ ewaemourur. Āindein Irooj ear kajeik armej ro doon, ear tōl er im armej ro raar nōbar etan. O Irooj, kwōn kalimjek kōm jān lañ, ijo kwōj pād ie ilo aṃ ekwōjarjar im aiboojoj. Ewi aṃ ḷōmṇak kake kōm? Ewi kajoor eo aṃ? Ewi iọkwe im tūriaṃo ko aṃ? Kwō jab kōjekdọọn kōm, kwōj Jemām. Meñe ro jiṃṃaam, Ebream im Jekob, im rej ba rejaje kajjieṃ, ak kwe Irooj, kwōj Jemām. Kwe wōt kwōj lọmọọren kōm iien otemjej. Etke kwōj kōtḷọk bwe kōmin kōjebwābwe jān iaḷ ko aṃ? Hallelujah. Ekwe ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kautiej eok Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn juon rijjilọk in juon raan eṃṃan. Koṃṃool kōn jouj in aṃ. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ ilo aṃ jab likjab jān mour kein am. O Irooj am Anij, jouj im karreoik kōm jeorḷọk am bōd jān jajeḷọkjeṇ im likjab ilo būruōm ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko am. Lewōj iien in, lewōj jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōnke kwōmaroñ in karijlọk kōm ilo rainin. Kōṃṃan bwe Irooj am Anij jibboñōn in rainin enaaj juon jibboñōn eṃṃan. Enaaj juon jibboñōn aiboojoj iṃaan mejaṃ. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. O etōllọk, etōllọk im bōk utiej, etōllọk im bōk nōbar, etōllọk im bōk kaṃṃoolol. Kwōj Anij im kwōj Kiiñ im ejjeḷọk bar anij ijellọkuṃ. O Irooj am Anij, koṃṃool. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool kōnke kwō jab likjab ilo aṃ kake ñan kōm ilo kapijuknen, ilo ballum, ilo ṃōñā kab dān, ilo wāween ko jet Irooj Anij. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok, im ij nōbar eok, im ij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin ioon family kein am. Lewōj rikaki rein reḷḷap jinem im jemām kwaar kāālōt er ilo tōl in. Koṃṃool kōn Doctor James Marako im Pastor Colin. Koṃṃool kōn Pastor Dodson im Pastor Pete. Koṃṃool kōn men in letok in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Kwōj Kiiñ im kwōj Irooj im ejjeḷọk bar Anij ej ellọkūṃ. Utiej im aiboojoj ej ñan kwe. Jibboñōn in rainin kōmij itok ilo am kōttāik būruōm, kōttāik kōḷmānḷọkjeṇ kein am. O koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd, jitōñ rear, rilik, eañrak, bwe Anij en kōrōḷọk armej ro an Kings. Ilo Aiseia 43:5, 43 kab 5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Hallelujah. Kwō pojak kein jar kōn ṃadṃōd in? Deacon Winton, itok im bōk mic in im tōlkōj im jar kōn ṃadṃōd in. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Jouj jar kein Irooj Anij, kōmij jar ilo am kōjjeḷā peim ñan North Anij, kōmij jar im intercede kōn North Anij. Irooj kōmij jar kōn rein ilo North Anij, ri-Ṃajeḷ rein ilo North Anij, rein rej jañin oktak Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr Anij. Irooj Anij kōmij jar kōn jiroñ im likao rein Anij ilo North bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr Anij. Irooj kōmij jar kōn elōñ ri-tōl Anij ñan diwōjḷọk, ñan witness Anij, ñan tōpar er Anij im bōktok er ñan lọmọọr Anij. Irooj kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōjjeḷā peim ñan South Anij, kōmij jar im intercede kōn South Anij, kōmij jar jibboñōn rainin bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon South Anij, community ilo South, ri-Ṃajeḷ rein me rej jañin jeḷā kōn eok eḷaptata. Irooj kōmij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Light up e North, South Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol bwe kwōnaaj bōktok e soul an elōñ armej Anij. South Anij, ilo jibboñōn rainin kōmij jar im aje wōt South Anij. Kōmij jar kōn East Anij, kōmij jar kōn jiroñ im likao rein ilo East. Ta kein rej lokjak kaki Anij, ta kein rej ṃad kaki ilo mour Anij. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin Anij bwe kwōnaaj kōnono ilo būrueir Anij. Jino aṃ kōnono ilo būrueir im kwaḷọk kōn meram eo aṃ Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin Anij. Lewōj community in ilo West Anij. Kōmij jar kōn West Anij. Kōmij jar kōn elōñ ri-tōl Anij ñan diwōjḷọk Anij, kōṃṃan jail im tōpar rein me rej jañin jeḷā kōn eok, rein rej marok ilo būruo Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo community in ilo West Anij. O Irooj Anij, lewōj jukjuk in pād in ilo Enid in Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok bwe juon raan revival enaaj bōk jikin ilo Enid in Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Āinwōt ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2, 1 ñan 4 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rorur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Kōrā in Deacon Rose Bing, itok im bōk mic in, tōl kōj im jar kōn obrak eo an Jetōb Kwōjarjar. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk ainikieṃ ilo arro jar im kautiej Anij. Jenaaj bar jar. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ bar itok iṃaan mejaṃ im lewōj unin jar kein kajjojo. Ilo am itok Irooj Jisōs im lewōj eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo jibboñōn kein Irooj Anij ilo am kobatok ippān doon ilo iien prayer meeting kein am Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn eṃṃakūt jān ñan ṃaan, kwōn eṃṃakūt būruon armej rein aṃ, rein Irooj Jisōs im rej kein-taan ānbwinnier ilo aolepen jibboñōn kein. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jinoin am itok im kobrak mour kein am. Koṃṃool kōn ke eñin men eo kwōj aikuj im eñin men eo kwōj kōṃṃan bwe Irooj Jisōs kōmin pukote iien otemjej bwe kōmin itok im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij jar im lewōj Wōnje Holy Ghost Night, barāinwōt Taije Irooj Anij, iien service in an kōrā ilo jọteen in rainin. Kōmij jar bwe ilo an naaj kajjojo kōrā rein deḷọñtok ilo iṃwin ṃōṃ, kōmij jar bwe kwōnaaj barāinwōt uññūr būruon kajjojo kōrā rein aṃ, barāinwōt kōrā in rikaki in jinōm ej pojak in kōketak kōm jān naan kein am. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj pād ippān im kwōnaaj tōle kōmaroñ eo ilo an naaj itok bwe en kwaḷọk jān naan kein aṃ. Kōmij jar im lewōj kajjojo ministry kein Irooj Jisōs. Kōmij bar jar Irooj Jisōs bwe eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar enaaj eṃṃakūt, enaaj eṃṃakūt ilo aolepen ministry kein kajjojo, barāinwōt life group kein, home cell kein Irooj Jisōs. Kōmij aikuji eḷapḷọk Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. O Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar bwe kōmin barāinwōt bōk eñjake in ilo an kar ro koba ippān doon ilo 120 Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kōmin barāinwōt rein raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn jab ilọk jān kōm Irooj Jisōs. Ak kwōn pād ilo mour kein am iien otemjej Irooj Jisōs ilo am itok iṃaan mejaṃ. Kōmij jar im claim-i eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo iien kein Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Ijo kwōj pād ie, jar kōn personal finance eo aṃ. Jar bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj ilo wiik in barāinwōt ilo allōñ in. Jar kōn finance kein an church. Maui 3.5 million, barāinwōt Dallas ilo kajjojo allōñ. Springdale im FIC 30,000 reḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Ijin jar kōn 20,000, tōmak kōn 20,000 ilo kajjojo wiik. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4 ej ba, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe manna en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān emnuknuk ko im ain bakan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Kwōpojak ke in jar kōn personal finance eo aṃ? Hallelujah. Kōrā in ro ḷoin bōk mic ṇe im tōl kōj im jar kōn finance kein adwōj. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kōmij jar. Kōmij kautiej eok Irooj Anij im kōttāik kōm ilo jibboñōn in rainin. Ij jar kiiō kōn finance, ij jar kōn kajjojo family kein an Kings, ij jar kōn joñan amount kein ilo būrueir, ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōnaaj lutōk ioon kajjojo family kein. Ij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween aṃ letok ñan kōm jeraaṃṃan. Kōmin jeḷā budget e kōm Irooj Jisōs. Kōmin jeḷā ta ko kōmij kōjerbal ṃani ko am. Kōṃṃan bwe kōmin jet ro im kōm ban kōjerbal ṃani ko am ilo ejjeḷọk wūn. Eñin unin am jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe kwōn letok ilo kōm bwe kōmin maroñ in jeḷā manage. Kwōn kōṃṃan bwe kōmin jet armej ro kōmin ej armej in stewardship ilo jeraaṃṃan ko am. Kiiō ij jar kōn kajjojo extension kein Irooj. Ij jar kōn Maui barāinwōt Dallas kōn 3.5 joñan amount in ilo kajjojo allōñ. Kwōnaaj raise up elōñ ri lewōj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren maroñ in meet i joñan amount in. Ij barāinwōt jar kōn Arkansas. Ij jar kōn 30,000 ilo kajjojo allōñ. Kwōnaaj raise up elōñ ro renaaj lewōj ñan eok. Kōṃṃan bwe ren meet i joñan amount in im kwaar kōjeraaṃṃan er. Ij barāinwōt jar kōn 30,000 ilo kajjojo FIC Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jutak ilikin FIC, kōmin maroñ in lo men in aikuj in ñan jilkinḷọk elōñ ri jerbal ro ñan tōpar elōñ armej ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ij barāinwōt jar kōn Enid in, kōmij tōmak kōn 20,000 ilo kajjojo wiik. Ij jar bwe kwōnaaj raise up elōñ ri leḷọk ilo Enid in. Kōṃṃan bwe kōmin ej jet ro im kōmin ej armej in lewōj jān būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab kọọte eok ilo jeraaṃṃan ko im kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij jar kōn kajjojo extension kōn joñan amount kein im kwaar kōjeraaṃṃan er. Eñin kōmij jar Irooj ilo jibboñōn in rainin. Kōmin armej in mālejjoñ eok āinwōt aṃ ba ilo bok in Malakai bwe kwōnaaj lutōk kōjeraaṃṃan eo im kōpeḷḷọk elōñ wūntō in jeraaṃṃan. Kōmij jar kōn finance bar juon alen bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Kajujāltok peiṃ ñan vision in. Jenaaj jar kōn vision in. 1,200 congregation, 120,000 disciple. 500 campus ñan eklejia kein ad. 30,000 armej in Ṃajeḷ renaaj erom ri kaḷoor. Jar kōn 700 life group an ri Ṃajeḷ. Amen. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Ṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Rikaki Johnny, itok im bōk mic in im tōl kōj Wōnṃaanḷọk wōt im lead e prayer meeting in. Hallelujah. Jen jar. Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. O Irooj Anij, kōmij jar kōn vision kein kwaar letok ioon rikaki rein jinem im jemem reḷap Irooj Anij. Koṃṃool kōn 1200 congregation Irooj Anij, kōmij tōmak kōn raise up rein renaaj willing, rein renaaj ba ña in Irooj, jilkinḷọk ñan ijekein. Elōñ ar, elōñ baaṃle rej aikuj eok ilo aolepen state kein. Kōmij jar Irooj Anij kōn 120,000 ri-kaḷoor armej rein Irooj Anij, kwōnaaj katakin kōm, kwōnaaj letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kwōnaaj letok peran ioom ilo am enaaj etal bwe kōmin ioon armej rein Irooj Anij. Elōñ kain armej Irooj Anij kwōnaaj letok ñan kōm, kōmin deal ilo būrueir. O kōmij jar im kaṃṃoolol eok kōn vision in by 25 kōm naaj celebrate ta in kwaar letok ioon Doctor Marocco im Pastor Colin. Koṃṃool kōn vision in. Kōmij ajooj vision in an ri-Ṃajeḷ. Koṃṃool kōn Pastor Dan ilo aṃ letok jitōñak in kōḷmānḷọkjeṇ ñan reiṃaanḷọk ilo 25 ilo aṃ tōmak kōn 500. Kōmij tōmak kōn raise up deacon. Kōmij tōmak raise up rikaki ñan rikaki rein renaaj willing ñan diwōjḷọk ñan tōpar aolepen ri-Ṃajeḷ rein ilo kajjojo kona. Irooj Anij, ajooj rein. Irooj Anij, kwōnaaj kōpooje er ñan diwōjḷọk ñan bōk bill in. O kōmij jar, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kajjitōk ippān eo an jikin ṃadṃōd in. Kōmij jar kōn aolepen jikin jekein emān, kona kein emān kōn ṃadṃōd in. Kōmij tōmak kōn ri-Ṃajeḷ rein. Kōmij tōmak kōn nōṃba kein Irooj Anij. Kōmij tōmak kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ bwe kōm naaj bōktok ilo kajjojo bukwōn kein. Kōm naaj etal bwe kōmin wipe out im bōktok an armej ñan lọmọọr. Eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin itok bwe kōmin katōk inekein ilo būruōm. Kōmij tōmak kōn family kein am. Rein rej anōkeke būrueir, Irooj Anij kwōnaaj rupe ta in tepiḷ ej ṃōṇeer kake. Kōmij jar kōn vision kein im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwaar letok ioon Pastor Dan. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn 700 life group ko renaaj bōk jikier. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane by 25 Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Āindein kōmij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Ilo ad itok bwe kōjro en jar kōn Jar kōn building project ilo Sam 127. Eḷaññe Irooj ejjab kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Rikaki Junior, wōnṃaanḷọk im bōk mic in im jar kōn building project. Jar kōn aolepen project kein rej bōk jikier. Jen jar. Kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij kotak building project Irooj Anij. Ij lewōj project kein ilo Ṃajeḷ Irooj Anij. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kadedeḷọk jerbal kein ilo Ṃajeḷ. Building in Irooj Anij, koṃ Irooj Anij, kōn kien in Irooj Anij ilo aer jipañ, kwōnaaj kōjeraaṃṃan eḷapḷọk ri kien rein Irooj Anij ilo aer eḷḷọke peier Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij, ij lewōj kajjojo aolepen location kein rej kappok jikin jar, kwōj lo būruon rikaki rein. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Ij jar kōn material Irooj Anij, finance, ij jerbal in aṃ Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij, koṃṃool Irooj, kōmij bwe kwōn kadedeḷọk jerbal kein Irooj Anij. Lewōj ṃwiin, kōṃṃan bwe en dedeḷọk bathroom in laḷ, ij jar kōn jiṃaan, ij jar kōn rak Irooj Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk Irooj Anij. O Irooj Anij, kōmij kajjitōk ilo jibboñōn rainin bwe kwōn jouj im kake Irooj ilo jabdewōt wāween Irooj Anij. Koṃṃool kōn building project kōmij lewōj ilo jibboñōn rainin bar juon alen. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad itok bwe kōjro en jar kōn Doctor Marocco im Pastor Colin ilo arro jitōñḷọk poster in iṃaan. Ilo Rom 8:33, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91 im 11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Deacon Winton, itok bōk mic in im jar kōn rikaki rein jined im jemed, koba Pastor Dan im Pastor Betty, aolepen family kein an rikaki rein. Jen jar. Kōj bar jar kiiō ilo ad kōjeḷā pein ñan poster in. Anij, kōmij jar kōn Marocco family, Anij kōmij jar kōn anointing, Anij kōmij jar kōn revelation, Anij kōmij jar kōn erro Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn erro Anij. Ilo erro service, ilo erro kōṃṃani jerbal kōn erro ilo rainin Anij. Kōmij jar kōn, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. bōkḷọk ṃōk jān erro Anij, kakajoor er ilo ānbwin Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin kōn erro Anij, ilo board in aerro Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn team in aerro Anij. O Irooj Anij, kōmij jar kōn pastor rein nejierro Anij, kōmij jar kōn Pastor Jaja im Pastor Janet Anij. Irooj, kōmij jar ilo jibboñōn rainin kōn rikaki rein reḷap jinem im jemām Anij. O Irooj Anij, kōmij jar im lewōj rikaki rein rej lead e ministry in an ri-Ṃajeḷ Anij, kōmij jar kōn Pastor Dustin im Pastor Pete Anij. O Irooj Anij, kōmij jar kōn erro ilo aerro pād ilo Marshall Island Anij. Kōmij jar kōn kajoor ioerro Anij, bōkḷọk ṃōk jān erro Anij, bōkḷọk kōpok in jān pastor in Anij. O Irooj, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol ilo jibboñōn rainin. Kakajoor er ilo ānbwin Anij, eḷaptata ilo mour in spiritual Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol erro Anij. Kōmij jar kōn ajri rein nejierro, kōmij jar kōn ajri rein jibwierro Anij, ilo aerro er Anij. Kōmij jar kōn rūtto rein jinerro im jemāerro Anij. Kōmij jar kōn team in aerro ilo aer jutak ilikierro ilo jerbal in Anij ñan un gospel in Anij. Irooj Anij, jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein reḷap jinem im jemām. Lewōj aolepen leading pastor, leading extension Anij, kōmij jar im family kein Anij. Rikaki in jipañ rein Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn family kein aer kajjojo. Āinwōt ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Ilo ad itok bwe kōjro jar kōn aolepen ministry kein. Ñe kwōj involve ilo ministry, wōnṃaantak. Hallelujah. Deacon Patrick, wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen ministry kein. Rikaki ro, jar ioon rein. Amen, jen jar. O Jisōs, ij jar. Ij jar im kautiej eok Anij ilo jibboñ rainin. Ña ijaje ministry kein kajjojo im kwaar kōjeraaṃṃan aolep elder rein bwe ren bōk kuṇaer ilo iiō in. O Jisōs, ij jar bwe kajoor eo aṃ en pād ioer. Continue kemour ñe elōñ nañinmej ippāer. O Jisōs, jān jinoin an elder rein kar pād ilo ministry kein, ij jar bwe kōjeraaṃṃan im kōjparok eo aṃ ilo allōñ kein rej āliktata ilo iiō in Anij, kwōn pād ippāer. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwaar kōṃṃan jikiṃ ilo iiō eo kiiō ejeṃḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolep ro raar bōk kuṇaer im aolep ro raar sign up ñan aolep kajjojo ministry Anij. Ij jar im aje waj rein raar sign ilo Next Step ilo jān jinoin iiō eo kiiō ñan iiō in ej pojak in jeṃḷọk Anij. Ij jar bwe ro raar bōk kuṇaer jān jinoin ñan jeṃḷọk Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er im kwōnaaj kaejmour er. Ij jar kōn aolep ministry kein, ministry in an ilo an rein rej ministry in an ajri, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er im kwōnaaj kōjerbal er ñan kōṇaan eo aṃ Anij. Ij jar bwe aolep staff in an ajri Anij renaaj ṃōṇōṇō in bōk kuṇaer ilo allōñ kein iiō. Ij jar kōn ministry in an kōrā Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ministry in an kōrā en kajoorḷọk wōt. Jān jet bar pād ie Anij, ij jar bwe ilo aer itok im kōṃṃane jerbal ilo rainin Anij, kwōnaaj lotok er. Jisōs, kwōnaaj lotok kōrā rein. Eñin ej kōrā ro jinen eklejia in ilo rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōrā rein bar kōjeraaṃṃan eklejia in kake Anij. Ilo aer naaj jerbal rainin kwōnaaj pād ippāer. Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj tōl kōrā rikaki in ilo itok im kaketak kōrā rein ilo rainin Anij. Kajoor eo aṃ enaaj pād ippān. Kwōnaaj letok message eo bwe en share ñan aolep kōrā rein ilo eklejia in Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe elōñ kōrā renaaj deḷọñtok, rein rej jañin kar deḷọñtok ilo ṃōn jar in aṃ juon kōttan ilo King Anij, ilo kajjojo extension. Kwōnaaj jino aṃ kōnono būrueir ilo rainin ren deḷọñ ñan awa in jerbal eo an jọteen in Anij. Ij jar ñan ministry in an ṃōṃaan Anij, ilo an eṃṃaan rein, ilo an rikaki Damien im president in Deacon Oji, eṃṃaan rein Anij, ij jar bwe kajoor im continue kōjerbal im kwōn kōjeraaṃṃan erro ilo wiik in kab allōñ in Anij. Kwōnaaj pād ippārro im pād ippān kōrā jerāerro im ajri rein nejierro. Kōmij kaṃṃoolol eok aṃ kar kāālōt er ilo jerbal ko raar kōṃṃani Anij. Ij jar kōn Asher Anij, āt in ej tōl Asher Anij, ij jar bwe ilo an kar kōṃṃani jerbal ko aṃ kwōnaaj kōjeraaṃṃan im kwōnaaj kaejmouri. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ijjitōñ ko aṃ reṃṃan. Ij aje waj young adult, rikaki Johnny kab kōrā in rikaki Melissa, ilo aṃ kar kōjerbale ilo iiō in Anij, kwōnaaj continue kemour im kōjeraaṃṃan erro im ajri rein nejierro. O Jisōs, ij jar bwe allōñ in ej allōñ eo kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn men ko kwaar kōṃṃani ñan kōm. Ij aje waj ministry in an youth Anij, Deacon Lan im kōrā in Deacon Rip Anij, ilo aerro kar rup ānbwinnierro ñan youth rein Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok aṃ kar leḷọk elōñ katak jān naan kein aṃ bwe ren katak youth rein nejiṃ Anij. Ij jar kōn ministry in an youth bwe en ej kajoor. Kōmij reiṃaanḷọk, eṃōj aṃ letok vision ñan kōm bwe kōmij reiṃaanḷọk ke youth rein enaaj new generation eo aṃ wōj ilo ilju im jekḷaj, ro renaaj jutak im ba etaṃ ñan rein rej jejeḷā kōn lọmọọr. O Jisōs, ij jar bwe youth rein ilo aer naaj bōk jerbal in aṃ ilo iiō in Anij, kwōnaaj pād ippāer. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe rejeḷā wōn kwe im kōmij jerbal ñan e. Ij aje waj aolep parking lot im security bwe safety eo im wa kein ren park tok ren eṃṃan Anij. Ij jar bwe aolep kajjojo ministry, stewardship Anij, ij jar, grader, ij jar kōn aolep ministry kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake er. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe elōñ aolep member in kar eklejia in ilo iiō in. Eñin ij jar im aje waj aolep ministry jān ajri ḷọk ñan ministry eo āliktata, ij jar im kaṃṃoolol eok. Jisōs, pād ippem wōj kajjojo, eḷaptata pād ippem rikaki rein reḷḷap im kōmij jutak likier ilo jerbal in aṃ, Pastor Tan im Pastor Pete. Ilo aerro ettoḷọk jān kōm, kōmij kotak er im aje waj er ñan eok. Im aje waj ajri rein nejierro, im aje waj ajri bwierro. Ilo aerro ettoḷọk jān er, ilo aer ettoḷọk jān doon Anij, ḷōḷḷap in jemērro im ḷōḷḷap in jinerro, ij jar bwe kwōj er im kōjeraaṃṃan er im kājmour er ilo rainin. Āindein ij jar im aje waj aolep ministry ilo kajjojo extension. Ij jar. Hallelujah. Hallelujah. Aikuj kemour. Ekwe, wōnṃaantak ilo ad kūr ñan Deacon Lenny. Itok im jar kōn nañinmej. Rikaki ro, bōk wāween in, jar ioon rein rej aikuj kemour ilo jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok. Kōmij jar im lewōj rein im rej aikuj kemour ilo jibboñin rainin. Kōmij jar, kōmij claim healing, Lord, from the top of the head to the sole of the foot. Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan rein im rej aikuj kemour. Kemour Irooj, in Jesus' name. Rein rej pād ilo hospital Irooj, kōmij jar kotak er ilo jibboñin rainin. Rein rej pād ilo hospital, kalbuuj Irooj Jisōs. Ijoko otemjej Irooj Anij kōmij jar lewōj rikaki rein jinōm im jemām Irooj aolep ilo aer pād Ṃajeḷ Irooj Jisōs kōmij jar lewōj Doctor Morocco, Pastor Colin Irooj Jisōs, continue kemour eo rein im rej pād ilo nañinmej ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im claim ilo etan Nejūṃ Jisōs, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān arro itok bwe kōjro en jar kōn men in aikuj, ña ikōṇaan bwe kōjro en nōbar. wōnṃaanḷọk jar kōn men in aikuj im wōnṃaanḷọk kōjeṃḷọk. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok im nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon boñ emootḷọk Irooj Anij kwaar kōjparok mour kein am kajjojo. Karuj ḷọk kōm bwe kōmin maroñ in itok im pād iṃaan mejaṃ im lewōj aolepen aikuj kein an būruōm. Rainin Irooj Jisōs jān kiiō jibboñ ñan ñe enaaj tulọk aḷ Irooj Anij kōmij jar bwe kwōn kōjparok kōm ilo itoitak kein am kajjojo. Jabdewōt jikin eo kōm naaj bōjraki Irooj Anij kōjparok eo aṃ enaaj bwe ñan kōm im kalbubuuk kōm. Kiiō ña ij lewōj aikuj kein kajjojo jān anmiiñ ñan ṃoon ilo am jibwe pein doon im kōnke doon Irooj Anij im pakiji aikuj kein am ippān doon im lewōj ñan eok. Kajjojo iaam ilo ḷain in iṃaan Irooj Anij kwōj lo kōm, kwōj lo būruōm im kwōjeḷā ta kein kōmij aikuji jān iien ñan iien. Ak Irooj Anij men eo eḷap in kōmij aikuji aṃ kōjparok kōm jān jorrāān otemjej ko kōmij jab meḷeḷe kaki. Kwōj lo aikuj kein ilo kapijuknen, kwōj lo aikuj kein ilo wāween am mour, kwōj lo aikuj kein ilo financial, kwōj lo aikuj otemjej Irooj Anij. Ejjeḷọk juon men ejimōt ñan eok jān am loe. Ak kōmij kile eok āinwōt juon Anij in am kone, Anij eo ej kōjparok, Anij in letok. Kōmij kajjitōk ippaṃ kiiō Irooj Anij bwe jabdewōt wāween eo kōmij aikuji rainin, kōmij lewōj ñan eok bwe kwōn tiil kake. Eñin aikuj eo an būruōm rainin bwe kwōn letok ñan kōm Irooj Jisōs. Kōjparok kōm ilo kapijuknen. Kōṃṃan bwe rainin ilo am naaj kōnono ippān doon, bōro kein būruōm renaaj aenōṃṃan kōn juon aenōṃṃan eo eṃṃan. Im naaj ḷapḷọk am eọroñ doon im jerbal ippān doon Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk mejaṃ ilo reiṃaanḷọk ko an Jetōb. Kōṃṃan bwe kōmin etetal ñan tōmak Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im lewōj aolepen wāween kein ñan eok. Ilo etaṃ koṃṃool wōt im armej ro an Anij ren ba ippān doon.